eto. Croeso i wasanaeth arall. Ydych chi'n barod i gael stori o'r Beibl? Da iawn. Ydych chi'n barod i gwrdd â Doug hefyd? Da iawn. Dyma fe te. Hello, Doug. Oh, Mr. Colman, dwi'n moyn prynu cerdyn tendroedd i tati'r tydl think, ond dwi'n trio ffeindio rhywle sy'n gwerthu cardiau penblwydd. Doug, mae llawer o siopau yn gwerthu cardiau penblwydd. Siopau? Doug, ble wyt ti wedi bod yn chwilio? Y lle chwarae ti ddas, yr osod drenau, yn ddeddygdda, deintydd, gorsedd heddlu. O, Doug, dyle ti drio siop, dwi'n meddwl. O, oce. Ddyn i ddechrau gyda greengrocer te. Greengrocer? Siop lysiau? Pam? Wel, gobeithio yn ogystal â cherdyn, dwi'n gallu tynnu anreg hefyd. Ie, dwi'n gweld bwntyn o rawn wen, rhywfaint o mefus, rhywbeth fel ni, ie? No, bresych. Bresych? Pam? Ydy pat sy'n hoffi bresych? Dwi ddim yn gwybod. Ond mae hi'n gallu wneud brechdan gyda jam a chystard. OK, ond dwi ddim yn credu bydd y siop lysiau yn gwerthu cardiau. O, dwi ddim yn gwybod beth i wneud nawr. Rydyn yn gwerthu cardiau. Y siop bapurau? Archfarchnad? Siop gardiau? Siop cardiau? Oes siop sy'n gwerthu dillon cardiau? Oes! O, dwi'n mynd i fynd i un o rheini te. Ond, oh dear, oh. Beth sy'n bod nawr? Wel, os maen nhw'n gwerthu dillon cardiau, fydden nhw ddim yn gwerthu bresych. Wel, yn ein stori heddiw, mae yna berson sy'n angen help a sy'n edrych yn y lle anghywir amdano fe. Ond mae rai eraill sy'n barod i'w helpu fe. Mae'n stori heddiw am y dyn yma. Mae o'r enw Naaman. Naaman. Mae Naaman yn bilwr cryf. Dwi'n siŵr bod ganddo fe lawer o fedalau draws ei frest. Mae Naaman yn bennaeth byddin Syria. Mae byddin Syria wedi mynd i Israel a wedi mynd â llawer o bobl oddi wrth Israel a dod â nhw i Syria. Mae un ohonyn nhw yn fech. Dyw'r Beibl ddim yn dweud beth yw ei henw. Dwi'n mynd i alw hi Lili. Mae Lili yn was. Was graig Naaman. Nawr, mae gan Naaman broblem. Mae smotiau wedi dechrau ymddangos ar ei groen. Mae gan Naaman glefyd. Clefyd gwael o'r enw y gwahanglwyf. Leprosy. Yn amser Naaman, dyw hi ddim yn bosib gwella y gwahanglwyf. Wel, mae Lili yn poeni am Naaman ac eisiau ei weld e wella. Mae Lili yn gwybod hefyd bod na broffwyd yn Israel o'r enw Eliseis. Cofia na, Eliseis. Felly mae Lili yn penderfynu gwneud rhywbeth i helpu Naaman. Mae hi'n dweud wrth ei meistress sy'n dweud wrth Naaman amdano fe. Heb Lili, fyddai Naaman ddim yn gwybod bod na rhywun sy'n gallu helpu. Wel, mae Naaman yn mynd gyda llawer o arian i Joram, brenin Israel. Mae brenin Naaman, o'r enw Ben-Hadad, wedi anfon Naaman gyda llythyr i frenin Joram. Mae llythyr yn dweud, Anwyl brenin Joram, dyma Naaman,
Plis gwellwch e o'i wahanglwyf. Oddi wrth Brenin Ben Hadad. Wel, mae Brenin Joram yn torri I ddillad. Ydw i'n ddew sy'n gallu gwella pobl o'i clefydau? Ac roedd e'n grac iawn. Oedd Naaman yn fod I fynd at Frenin Joram? Wyt ti'n gallu cofio pwy ddwedodd Lili wrth Naaman I fynd ato? Ie, Eliseis. Nid y brenin. Os oes problem gyda ni, rhaid I ni fynd at y person cywir I helpu ni. Os rydyn ni'n sal, rhaid I ni fynd at y doctor. Os mae rhywun yn ein bwlio ni, rhaid I ni fynd at athro neu athrawes neu riant. Mae'r Beibl yn dweud bod Duw eisiau helpu ni hefyd. Mae eisiau stopio ni deimlo'n ddrwg ar y tu fewn. Felly, mae eisiau I ni fynd ato fe a dweud bod e'n flin dyn ni am yr holl bethau rydyn ni wedi gwneud yn anghywir a derbyn ei gariad a bod yn ffrindiau gyda fe. Ac I bwy bynnag sy'n credu yn Iesu a wedi gofyn I Iesu fod yn ffrindiau gyda fe, mae'n addo bod gyda ni trwy'r amser. Rydyn ni'n gallu gweddio, siarad â fe, ac mae'n addo helpu ni. Ta beth. Mae un o'r gweision yn clywed am yr hyn sydd wedi digwydd a dweud wrth Eliseis amdano. Mae Eliseis yn anfon neges at Frenin Joram I anfon Naaman ato fe. Felly, mae Naaman yn mynd I ffeindio tŷ Eliseis. Pan mae'n cyrraedd, mae Eliseis yn anfon gwas mas at Naaman gyda neges iddo. Ewch I ewch I dy hunain, saith gwaith yn afon Iorddonen, meddai. a byddwch chi'n cael eich iachau. Wel, nawr mae Naaman yn grac. Dwi ddim eisiau gylchu'n afon Iorddonen. Mae'r afonydd yn Sirion lot well na'r Iorddonen. Roeddwn I eisiau Eliseis ddod lawr rwy ddwylo arna I a iachau fi. A mae Naaman ar fynd nôl ar ei geffil a reidio adre pan mae un o'i weision yn dweud, Naaman, tasa Eliseis wedi dweud I wneud rhywbeth anodd fel nofio gyda siarcod, fasa ti wedi wneud e? Wrth gwrs, dwi'n filwr, cryf a hyderus. Wel, pam bydda ti ddim yn gwneud rhywbeth syml te? Chymod beth? Mae pobl yn gallu bod fel hynny hefyd. Mae Duw eisiau maddau iddyn nhw, rhoi heddwch, llawenydd a chariad iddyn nhw. Ac wedi gwahodd iddyn nhw ddod ato fe, ond maen nhw'n dweud na. Na, dwi eisiau gwneud yr hyn rydw I eisiau gwneud. A dydyn nhw ddim yn fodlon siarad â Duw na gofyn am ei help. Na, nôl i'r stori, mae Naaman yn meddwl, wel, well I mi wneud yr hyn a ddwedodd Eliseis, ond dwi ddim yn meddwl bydd hi'n gweithio. Felly, dyma Naaman yn mynd lawr I afon Iorddonen a gylchu ei hunan yn y dŵr. Unwaith, dwy waith, tair gwaith, peder gwaith, 5 gwaith, 6, hwmff. Dwi e ddim yn gweithio. Ond, sawl tro oedd e'n fod I olchi,
7. Mae Naaman yn golchi unwaith eto. A tro hyn, dyma wen mawr yn dod draws I wyneb. Roedd e wedi cael ei iachau. Mae Naaman yn moli Duw. Waw! Rwy ti'n bendigedig! Ti'n gweld, pan benderfynodd Naaman ddilyn cynllun Duw, trwyodd popeth mas yn dda iawn. Ac wrth gwrs, mae Duw wedi defnyddio sawl bobl I helpu Naaman. Ydych chi'n gallu cofio pwy oedden nhw? Eliseis, gwas Eliseis, gwas Brenin Joram, gwraig Naaman, ac wrth gwrs, roedd hi'n dechrau gyda Lili, bod yn ddewr. Gobeithio bod Naaman yn mynd nôl at Lili a dweud diolch iddi hi hefyd. Mr Colman, mae cael help yn anodd os dydych chi ddim yn gwybod pwy oedden. Odi, mae'n gallu bod yn anodd, ond mae llawer o bobl o gwmpas sy'n gallu dweud wrthyn ni ble I fynd ar gyfer y help rydyn ni angen. Ffrindiau, athrawon, brodyr, chwiorydd, rieni, mae pawb yn gallu helpu rhywun. Pwy ydw i'n gallu helpu? Pwy ydyn ni'n gallu helpu? Ffrindiau, athrawon, brodyr, chwiorydd, rieni, pawb rydyn ni'n gallu helpu, unrhyw un sy'n angen help. Os oes rhywun gyda phroblem, neu sy'n trio wneud rhywbeth a rydyn ni'n meddwl byddwn ni'n gallu helpu, gallwn ni gynnig I helpu, neu awgrymu rhywun sy'n gallu. Ond, ddeddos, os dydych chi ddim yn gallu helpu? Wel, yn bersonol, dwi'n hoffi cynnig I weddio drostyn nhw a gofyn I Dduw helpu nhw. Duw yw'r person gorau I ofyn am help. Allwn ni weddio nawr te? Gallwn. Gawn ni weddio. Agloedd Dduw, diolch bod ti'n poeni amdano ni ac eisiau I ni ddod at y ti I gael help. Helpa ein ffrindiau, ein hysgol ac ein teuluoedd. Rwy ti'n caru nhw I gyd. Helpa ni I ofalu amdanyn nhw a bod yn barod I helpu nhw. Amen. Amen. A diolch am wylio'r fideo ymuno yn y gwasanaeth heddiw. Gwela I chi yn fuan. Hwyl fawr! Hwyl fawr!